Kalau bere-bere Muham, Muham mergana, enda dapurndu mama. Mari, enggo banci kam ukur ku jenda. Bage pe singalo perninin. Ia, bage me kap kami man bandu kam kalimbubu kami si enggo seh i bas kuta enda. Nina kami ndai kerna sukut Sembiring Perangin, Perangin Sembiring, arenda dapurndu. Bage pe si mada dareh, Sitepu, jenda kam kami dapurndu. Bage pe singalo bere-bere. Singalo bere-bere. Muham. Apai kam jadi Muham? Enda kam Muham kai? Arenda kam jadi. Mari. Bage pe singalo ciken, Tepu. Ia, e kuakap man banta anak beru lebe. Sikapken kerna kampil, enggo sikap. Anak beru kampil, kampil. Ia, anak beru kita arenda kari, ma bage? Arenda anak beru. Timbangken amak dareh enda. Ia. Sada kampilna, sada isapna. Apai pe lo dareh kam anak beru, mari. Duaken, sada kampilna, dua isapna. Sada kampil, dua isapna, perninin ras ciken-ciken. Ai sehken man perninin. Ai sehkenndu kerina sada man kakandu, si ngalo ciken-ciken isapna, ma enggo? Ia. Ai kuakap sada kampilna, dua bandu isapna. Ai sehken ku jenda. Ia, si merada reh, telu bandu isapna. Ia, seken. Ja seken kami ngah. Seken ku ja. Ku jenda nina. Ia, seken. Ia, ku sukut. Empat isapna, seken ku sukut. Ku Sinang Rana. Anak beru tua ndai, seken ku jena. Ia, ras sentabi kami man bandu kam kalimbubu kami, kerina kam kalimbubu si lima merga. Jenda kami tedis anak berundu, sukut Tambar Malem mergana, bage pe Depari mergana. Emkap erban kata pengalo-ngalo dingen ngataken bujur kami man bandu kam kerina kalimbubu kami, aminna gia ilu bas mata dalam keadaan duka dan hinga denga, tapi bujur denga ning kami man bandu kam kerina, i ja pe bas kenilausen permen tah impal kami bas wari si rebih, maka ning kami bujur bas kinirehenndu e kerina, mungkin bas kerehenndu e pe labo peseh kami kata, mungkin dengkehkenndu berita nge enda ngenca, tapi bage pe isempatkenndu reh, iringankenndu langkahndu reh ku ingan enda kerna turut berduka i bas kelawes kami. Bas denda ning kami, kalimbubu kami, melala bujur ning kami man bandu, bage pe man kerina kade-kade belang si meterem, si enggo seh kam ku ingan enda pe, bujur ning kami man bandu kam kerina kade-kade belang si meterem, terlebih pe anak beru kami, ngataken bujur kami man bandu kam kerina anak beru kami. Enggo me kam erlatih-latih, mulai rebih nari seh ngasa gundari, aktif denga kam. Bas denda ning kami, melala bujur ning kami man bandu kam anak beru kami. Sebab la kepe bandu juru kami kalimbubundu Tambar Malem Depari mergana. Jadi karna kronologis, enda kuakap kari, anak kami kari si erbelas. Piga karna kempundu, tah beberendu, enda kari anak kami si erbelas bage kuakap ning kami bas denda. E maka man bandu anak kami, kam erban kronologis karna permen enda. Ndeh. Kuakin ia kronologisna. Oe, man bandu kam Depari mergana, kam ka ban kata pengalo-ngalo, sebab kita jenda dua e kita. Apai kam Depari mergana ndai ya? Oe, bage kin ia. Uga nindu? Sada katata, oh, bage, ya, bujur. Jadi kuakap karna kronologis bagenda, ngan. Kami bapandu labo teh kami gua karna kelasehaten permen enda. Jadi kuakap, oh. Ia, jadi enggo nungkun kami man anak kami, kalimbubu kami. Labo tinggal diam anak kami, tapi ertambar nge enda la erngadi-ngadi. ku medis bage pe tambar tradisional. Kami pe anak kuta teh kami nge, rusur nge enda ia mulungi tawar, mulungi bulung-bulung guna nambarken permen kami. Saja ngenca kepeken kerinana e perten Dibata. Ope lenga sededi pe da kam, enggo kami enda la kam baba ka ku rumah sakit. Piga-piga kali ku rumah sakit molih-olih. Adi kerna tambar kalimbubu kami, adi kuakap asa ngasup, asa gegeh anak kami, enda enggo me enda ilaksanakenna, eda kam kerina nge kami meteh, kerna permen enda itambar-tambarken anak kami enda. Adi kekelengen da kam adi kap kami, kerjeng bage me ia enca ngasup. Tapi terakhir enda sidang eda kam, babana ka ia ku Adam Malik. Pagi jem permen kami nadingken kita kerina. Bas enda kari kalimbubu kami, erpengarapen kal kami bas panggung 12 kari. Berendulah kari apul-apul pergegeh nandangi kami, terlebih nandangi anak kami. Segelah arah sede kari terapul anak kami enda, terapul kami kerina tambar malem, bage pe Sembiring Kembaren, Depari, Sembiring Depari. Jadi bage-bagem kuakap kata pengalo-ngalo bage pe kronologis si banci ibelasken kami. Bas enda kalimbubu kami, ja kurangna, harap maklum kam, sebab kam pe tehndu nge uga paksa enda bas kami. Bagem kuakap ning kami, bujur ras mejuah-juah. Tambahindu. Karna i ja ndube impal kami beru Karo sehat denga lit katana man kami. Katawari paksa pagi aku lawes ku taneh Dibata, sehkenndulah pagi utang adat nandangi kalimbubu kami, bagem nina impal kami. Jadi kalimbubu kami, puang kami, bas wari si rebih kami enggo arih kerina anak berundu, sukut Tambar Malem bage pe Depari. Kami enggo arih, maka sura-sura kami isehken kami me enda man bandu kari tare-tare iluh kerna impal kami enda nadingken tunggun lolo. I jenda kami sukut Tambar Malem bage pe Depari erpengarapen man bandu. Ersadalah kari arihndu kerna ngalokenca tare-tare iluh enda. Bage me sura-sura kami. Riah ukurndu ning kami tentuna, uga pe labo kal kali meriah ukurndu. Hanya saja, kerna bage kin kap peradaten kita kalak Karo gelah pinter dalan impal kami enda ku surga, e makana erpengarapen kami, ersadalah kari arihndu kerina kalimbubu kami terus ku puang ngalokenca kerna sura-sura kami enda. Bage me ning kami. Terus tambahi kami sada nari, senina kami enda Jusup, ia pupusna lit me enda lima. Deberu kuakap kerina me bage. Ia, deberu kerina, janah pe impal kami enda inganna kari bas wakap si menterem, bas wakap Tanjung Balenda. Acara penguburenna kari e liturgi secara agama Kristen GBKP. E me isehken kami man bandu kerina kalimbubu kami terus ku puang kami. I ja lebih ras kurangna aku mohon maaf. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sitepu mergana, kam batangna ras tebas nelanen. Enda bagi cakap si enggo belasken kami lebe ndai, i bas nangkih-nangkih matawari enda ate kami kerna nehken kerna tare-tare iluh, e me kerna utang peradaten man kam kalimbubu kami. Bagi kata perlebe ndai, i ja sanga nggeluh denga anakndu turangndu, bas jabu kami beru Karo, i ja sanga nggeluh denga ia ras kita, lit tenah si itadingkenna man kami kerina Bangun mergana bage pe Depari. Dekune kenca pagi aku lawes ndai Dibata nina, sehkenndulah pagi kerna utang peradaten man kalimbubunta ras puang," nina. E maka bas wari sendah kalimbubu kami, reh kami ngadap ku jabundu alu erpengarapen gelah alokenndu kerna pengalonndu bas wari sendah. Adi sungkun kami kerna keran ukur e, enggo pasti labo kita meriah ukurta kerna ngalo-ngalo si bage rupana. Saja ngenca kerna bage kin peradaten kalak Karo, bage me sidalanken. E maka enggo banci sehkenndu kerna pengalon kalimbubunta si melala dareh Sitepu mergana ras temanna sendalanen. Sehken kam rehken anakndu kerina-kerina, ya, ogena. Kam kerina Sitepu mergana ngalokenca bage pe rasken Ginting mergana, kerina kena ngalokenca. Ya, enggo banci sehken pulahi. Ya, bas enda kalimbubu kami, enggo me kari sikapken anak beru kami, anak beru menterindu, kerna panggongndu lako mereken kata pergegeh man kami anak berundu Bangun mergana ras Depari mergana. Jadi bas enda, enggo banci kami mulih ku jabu kami, kalimbubu kami. Enggo banci kami mulih. Ia, Taken berupa tare-tare iluh. Nandangi kami anak beruna, bage pe man bandu kalimbubu kami terus ku puang. Maka i bas sada enda kalimbubu kami, sadalah katandu, sada arihndu i bas ngaloken kerna utang peradaten beberendu, turangndu tah pe kempundu, gelah pinter dalan beberendu ku taneh Dibata, bage pe kempundu, kempunta, sehat mejuah-juah ia kerina, ipenadingken beberendu ras turangndu. Ia, enda sehken kami kerna utang peradaten man kam kalimbubu kami Muah mergana batangna, alokenndu kerna pengalonndu bas wari sendah. Ia, bas e kari la kam bas nake-nake, alokenndu duana kam ras mami. Ia. Ia, jadi enggo banci kami mulih ku jabu kami, mama, mami. Enggo banci mulih salami. Ngaloken ciken Milala mergana. Ia, bas e kari enggo kam kari iaturken kami, anak beru kami, anak beru menterindu, guna kam ersemekah mereken kata pergegeh man kami kerina anak berundu. Enggo banci kami mulih ku jabu kami, ia salami. Nehken tare-tare iluh ate anak beru kami, e kap anak beru menterindu. Maka langa ukur kami malem, adina langa sehkenndu, langa sehkenna man bandu, makana karna ukur meriah ningen labo meriah, sada ngenca em ipada-padaken segelah ialokenndu tare-tare iluh enda. Bujur, anak beru kami nambahisa kerna sura-surana. Bujur. Ia, bujur ning kami man kam kalimbubu kami si ngalo bebere, Muah mergana. E maka, jam ka kita enggo kita pang ngadap ku kalimbubunta si ngalo perkempun. E maka banci nduruken isap rasken kampil man kalimbubunta Milala mergana si ngalo perkempun. Ia. Ia, kalimbubu kami si ngalo perkempun, kam batangna Milala ras temanndu sendalanen, subuk kam seperibanen, sepemeren ras sepengalon. I jenda enggo kami ngadap ku jabundu, i ja ate kami, kami anak beru menterindu, Bangun mergana ras Depari, kerna nehken pengalonndu bas wari sendah. Erkite-kiteken i bas wari si nderbih, kempundu tah pe beberendu enggo ngadap ku Dibata. Jadi bas enda kalimbubu kami, sanga ras kita denga ia, sanga nggeluh denga ia, lit kepe tenah si tadingkenna man kami, Bangun mergana bage pe Depari. Dekune pagi aku lawes ndai Dibata, sehkenndu kerna utang peradaten man kalimbubunta ras puang nina. E maka, bas wari sendah enda, alu meteruk ukur, alokenndu kerna pengalonndu bas wari sendah. Sehken Bapa Dudan. Ya, kam kin, ya. Alokenndu, ya. Kerna panggungndu ka-12, kari enggo sikapken kami kerna panggung 12, bage pe anak beru menteri kami kari, jelah kam kari lako ersemekah mereken kata pergegeh man kami anak beru menterindu. E maka enggo banci kami mulih ku jabu kami. Ya, salami. Gia enggo kam itadingken turang kami, adi ning kami, ola padah kal getemsa kelek pusuhndu silih. Memang dahndu, adi morah ningen dahndu, seh nge teta morahna. Teklah kam, labo kam nca kebenen, kami pe kebenen nge puangndu. Tapi bage pe dahndu, nterem bere-bere kami si tadingken bujang enda si lenga erjabu, em dahndu si man pegedang-gedangenndu, bagem ning kami puangndu. E maka ning kami, serap-serapkenndu rukur e. Ula istilahna mehantusa kal ukurindu nin bere-bere e, em sura-sura kami puangndu. Jadi ning kami man Jang, selamat jalan, Jang. Pinterlah dalanndu ku taneh Dibata. Pedas kam kari jumpa ras bibi, pedas kam jumpa rasken bapa ras mbolang kerina. Beluhlah kam kari erberita turang. Kami pe sibar bage ngenca beluh ngerana, lit denga mamindu ntah turangkundu si nambahisa. Bujur. Pas kam jumpa atendu ngena gelah em ning kami. Ja pagi idahndu bapak e seleng-seleng, perkuankenndu, bicara kuapa pe ninta dahndu, bapak e nggapna si getemna, ma enggo? Ya, enggo, bujur. Ya, enggo bere kam surut, kam pe puang kami. Seh kam ku taneh Dibata, aku pe bage nca kebeluhenku. Ngajari bana nge kita kerina. Ya, bujur. Sehat-sehat kam kerina, tadingkenna bere-bere turang kami. Ya, bujur. Ia, maka idah tukang poto kari, la kari idahsa ndai la tamakenndu. Ia, jemak aja sitek. Arah kam potonya. Ah, enggo, artina kam poto. Ah, tukang poto. Ia, potoken ena. Mejuah-juah. Sinihamati kami, kalimbubu kami, terus ku puang kalimbubu kerina. Sinikelengi kami, anak beru, anak beru menteri, apai pe la robah kerina. I jenda aku erbelas engkap i bas panggung si ngalo perninin. Pertama lebe kukataken man kempu kami, kempu, i bas kelawesen mamakndu, ngandung ula ngandungsa, tangis ula tangissa kempu. Sebab adi manusia kerina lawes nge pagi ndahi Dibata. Si pindoken kami bolangndu engkap, tutuslah atendu ertoto man Dibata, segelah pinter dalanna ku surga, pinter dalanna ku taneh Dibata, la lit abat-abatna. Sebab adi nina tua-tua e nai, lebih berpahala kam ertoto anakna asangken jelma si nterem. E teklah kam kempu. lebih berpahala kam ertoto man Dibata. Jadi, ola kam lupa ertoto man Dibata. Segelah bagi katangku ndai, pinter dalanna ku surga, jumpa ka ia ras bolangndu ras nondongndu. La lit abat-abatna. Jadi alu bage, adi tutus atendu ertoto man Dibata, kam pe dat kemalemen ate. La mbue-mbue nari ukurndu, sebab adi kita manusia, engkap ingan pengendesenta ertoto man Dibata. Jadi, aku bolangndu ningku, erkiteken bolangndu engkap impalku. Lang ande ras bapandu e, aku ersenina, meriah kal aku ras bapandu e, ras Jusup e. Erkite-kiteken kami merenda sada perpulungen, ras kami rusur, jumpa kami rusur ras bapandu. Tapi erkiteken buatna bere-berengku, e maka kam enggo erbolang man bangku. Jadi, aku pe sibar-sibar e ngenca ngasup beluh erbelas, katangku enda labo kata penutup, kata tambahen si nambahisa. Buat uis tare-tare iluh ndai. Cabinken man kempu e. Entah kadih ndai tah. Apai kempu ndai? Aku la kuidah matang, la kuidah. Sikitik, nya. Enda kempu. Adi reh kam pagi ku Buluh Duri, enda ongkosndu. Adi kurang kam nambahisa. Jadi uis enda, enda engkap si enggo aloken kami, walau pe labo bagi ukur, labo enda meriah ukur kami, enda ulihken kami ka man bandu, makana i ja pagi tedeh ate kami nandangi bere-bere kami, mamakndu, ande japa ning kami pagi, cidahkenndu ka man kami. Ma enggo kempu? Ia. Ya, cabinken ku kempu e kerina, uis. Tari-tari. Enda nggo batas wajarlah. Kami pe labo rete kami morah. Kerna ieteh kami uga pengakapndu, penakitna penambarkenndu, seh ku japa, kai si man kuhen enggo cukup kuhindu. Kami pe situhuna la rete kami morah nin kam kena. Saja ngenca, bah kebertaken name si morah ate kami, kempu kami, kalu mak denga kerina sada pe denga erjabu. Tapi bage pe, berpikir ola kal bagas-bagassa ni pikir-pikirkenndu, kerna kempu kami lah pikirindu telu empelimana, enda me enda pindonku. Karina kena perpisahan enda, adi lit perjumpaan gua pe lit perpisahan, bagelah akapndu. Andaiken bah kebereken ame enda lah kam mehuli nge enda, adi sibanding-bandingken ka arah kalak. Jadi berbanding-banding kam ku kalak, gelah ola akapndu kam si masalahndu si beratna lage. Bandingkenndu bagi kalak Aceh si kena tsunami ndai bage. Labo teridah pe me bage. Tapi bagelah kita berpikir. Jadi, utamana lebe, enda me si man kelengenndu, kempu kami si lima. Enda me si kupindoken bandu. Jadi tabah kam rukur. Lang ande morah ndai nindu. Ih, ise tena la morah. Ue, anak manukta pe mate morah ateta. Enda jabunta, la ka mungkin e. La mungkin la morah ateta. Tapi bage pe bata-batasilah cara berpikir enda me ningku. Jadi enda ndai lit sehkenndu ndai, anak berundu lah kukataken tare-tare iluh. Tare iluh enda, apa yang cabinken ku kempunta uis enda ndai ni. Setuju kita sukut Muhammad Gana si ulihken batun enda, gua bae ninta. Atau si bagiken, ken bandu batun enda. Enda pagi dalandu ongkosndu nguli kami ku Batu Guru, kami bolangndu kempu, ola kam lupa. Beken kami ongkosndu man bandu. Karina kam si lima e, apai pagi sekadar si ku Batu Guru, enda pagi buat ongkosndu ma enggo. Ola pagi kenca mamak la lit. Enggo me kami sirang erbolang, tendu lang kam pulang. Kami baku bolangndu ertanggung jawab man bandu kerina kempu kami ma enggo. Ola kam rebe biar ku Batu Guru, ola. Enda enggo beken kami ongkosndu man bandu, reh kam ku Batu Guru, adi la kam reh, seh ate kami morahna. Ja pagi masalahndu la kam dung, la kam dung ngugurisa, reh kam Batu Guru, ja pagi siarihken, uga pagi maka tembe bage siban. Kerna adekndu pe bage kang, taja sekolahna sangkutna, reh kam ku Batu Guru. Kai pe adi siarihken, dung kerina. Situhuna la lit dalanndu, la kukataken mbiar-mbiar ku kami. Kerna engkai? Situhuna jenda kam bagi silih erbapa me bage. Situhuna adi lang ndai enggo me kam ermama kang sekali mas dari kami. Arah mamakndu. Tapi la lit dalanndu situhuna biar man kami. Ma enggo bage me si baru bage lebe apa kita nambahi saya. Lako bas acara kelawesen turang kami. Maka silih kukataken man bandu, ola pala mbagas-mbagasa ukurindu, kerina kita dat giliren, tapi pesehat-sehatlah dagingndu, sebab bere-bere kami enda em si man pekenanndu. Maka bage ningku silih, adi kam kari lanai sehat, bere-bere kami enda pe dahndu beratna silih. Maka pesehat-sehat dagingndu. Maka ning kami man turang kami, selamat jalan turang. Pinter kam ku taneh Dibata, iban Dibata inganndu si mehulina, i bas si meriahna turang. Maka kami pe kerina si tadingkenndu, bage pe dah kam kerina bere-bere kami enda, silih kami enda, sehat-sehatlah tading i rumah turang. Maka bagem, e me ngenca erbelas aku man bandu, bujur. Jusup. Adi kita gelgel nari, siligin ukur, siajar-ajaren. Tapi gundari, enggo tadingken bere-bere kami sekalimbas turang kami, ning kami. Pengarapen kami man bandu, ertoto kami man Dibata kami kena kalimbubundu. Gelah kam terapul, tetap denga kam arus megegeh guna ndalani kegeluhen enda. Sabap dah kam ndai sibegiken ras kata mungkin ntah sibegi, ntah si langa siantusi. Adi nggeluh enda, dalani saja uga litna. Sirang pentuen la kita. Urusen turang kami enda, bebere kami enda ras Dibata saja enggo dalin-dalinna. Ertoto kami man Dibata gelah bere-bere kami enda banci pe gelah Dibata i bas ingan si enggo isikapkenna i bas sisina, enda pengarapen kami. Jadi, sitik tambahi kami, ula kam ermorah. Kai nde si isehkenndu man kami erkiteken bere-bere kami enda enggo mulih ngadap man Tuhan. Enda kebiasaan cara kami ndai si ituriken kami. Mungkin berbeda Batu Guru ras Tanjung Bale. Jadi jenda sitik kuturi gelah ula kersangkut ukurndu. Adi kami jah kebiasaan kami, adi erkiteken kelawesen si bagenda rupa, berarti ia la cawir metua. Jadi, lit bandu sura-surandu arih kam ndai. Tegun sembuyak, ntah erbapa, bandu sura-sura enda sehkenndu nindu tare-tare iluh rikut ras batunna. E maka, jenda kumbahi sitik, labo morah-morah, tapi ikutken kami si jenda nge. Kai nande mamandu enda, situna nderes kam ah bage kin. Maka me ndai pakenna nge bekenndu man kami si pakena, tambahindu nde salu batunna, gelarna pe tare-tare iluh. Jadi mohon maaf, aku pe ngeluruskenca ngenca geluh atendu morah ola sangkut ukurndu. Njege, man kam kempu kami, lima kam. Limana kam diberu. Ndai kai enda bulungndu enda, enda sembuyakku. La dongen-dongen enda sembuyakku. Tuan aku sang ia. Enggo ulih sehken kami man bandu kerna tanggung jawab kami. Tambahi kami batun si aloken kami enda man bandu. Tapi bas penambahi kami, ola nenndu belin ras kitikna. Tapi ukur kami meriah, ras ukur kami mbelin nampati kam. Dalanndu pagi reh ku jabu kami mamandu bulangndu, enda nge pengarapen kami. Saja ngenca memang tuhu sehken kami, tapi lit denga dalan tari arih bas tanggung jawab kami man bandu. I ja pagi kam la ngasup kerna ngukuri, kerna kegeluhen enda, si biak tanggung jawab. Dahindu pagi kami ku Batu Guri, enda me dalanndu reh ku rumah kami ras mamandu enda. Maka pagi kami arih bas kam la ngasup e. Kami ras mamandu enda kerina kami la hanya tanggung cerita, la lit, harus lit, em tanggung jawab. Engkai maka tanggung jawab kami, lit denga dalan dangna kekelengen si ibereken kami man bandu, keleng atendu si seh man kami, bulangndu, mamandu, bage pengarapen kami. E maka ertoto kami man Dibata, gia mamak enggo lawes bere-bere kami nandendu, ula kitik ukurndu. Tapi pebelin-belinlah arah kinitekenndu, ka si harus ipakendu bas kegeluhen untuk kemajuan bas geluh enda. Maka aloken uga litna. Tapi bas kam ngaloken uga litna enda, lit ingan tara pengendes Dibata. Lit denga tama inganndu arih man bapa. Lit denga bapa, lit denga kami bulangndu mamandu kerina jende. Maka pengarapen kami, ola kitik ukurndu, beleng-belengi rukur kempu, limana kam, beleng-belengi rukur. Tenah kami ras bulangndu enggo sehken kami, ndigan katawari paksa pe pagi. Lit kam la ngasup, reh kam ku Batu Guru, reh kam ku mamandu kerina e. Gelah arih pagi kami guna nampati man bandu kempu kami. Manggo pal. Ola sangkut ukurndu ya. Ula sa kerina mejuah-juah kita kerina i bas pendadinken bere-bere kami enda, bas ia ngadep man Tuhan. La gedang kami 13, Dibata si musu-musu kata enda, berekenna man bandu pergegeh pengapul si tuhu-tuhu arah kinitekenndu si embanndu. Enda me ning kami, bujur. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Gia iluh bas mata, tetap kita erpengendes. Sukut Sitepu mergana, kami si nina sembuyak, siparibanen, sipameren, sipengalon, bage pe ras sipengalon tukur. I jenda perlebe kukataken, melala bujur man Dibata, gia iluh bas mata, tapi tetap kita iarak-arak Dibata sehat-sehat, gia kita enggo tadingken bagi turangta tah pe anakta, beru Sitepu, bage kuakap ningku. Jadi jenda perlebe aku erbelas, selamat jaran turang, beru Sitepu. Situhuna la nibotoh kami erbelas, sebab piga-piga wari si lewat lenga bo tumbuk bulanna pe enggo ka lawes orang tuanta nadingken kami. Enda nyusul ka kam, tadingkenndu kang kami. Tapi bagenda kepeken da kam kegeluhen, bagenda kepeken da kam mungkin enggo perpadanenndu ndube ras Dibata. Jadi jenda mindo aku man kam pe bere-bere kami, lima kam, enda bere-bere tanda-tandaindu kami kerina. Mungkin kam deba lo tandaindu kami ma bage. Jadi endam kami mamandu, bapandu, bolangndu, bibi, mamindu. Jadi jenda mindo aku mamandu. Ola kari da kam enggo lawes turang kami, e kap mamakndu seh nge enda dungona atendu labo. Tek kami, sehat-sehat nge kam pagi tadingkenna i rumah, bage pe man kam silih kami, I ja da kam wari si rebih turang kami lawes, adi kerna bagi katandu ndai, adi morah nindu tetap ukur kami morah, tapi idah kami uga perjuangenndu nambarken turang kami enda. Sesuai arah ngasup ras gegehndu, teh kami nge enda gua, idah kami nge enda gua. E maka, endam silih, embar-embarindu gelah rukur, lima bebere kami, tadingken turang kami rumah. Jadi, adi ning kami, bagi kata da kam kalimbubu kami ndai puangndu Muham mergana, enda me da kam si arus man perjuangenken untuk si mehuli. Ndigan paksa pagi, la dung bas kam ngukurisa bas kai pe, enda da kam labo cakap nca. Ma siap nge enda kita ma bage untuk mehuliken. Ma siap kita? Enda labo da kam karya kata, tapi nyatakenlah, buktiken siap kami. Bage, kuakap. Jadi man kam bebere kami, limana kam. Adi enggo mbelin, meteh lagu mehuli, ola denggo, begi kami beritana da kam langkahndu la ertuturin, ma enggo? Adi enggo mbelin gua pe erjabu, tapi erjabu enda da kam. Ertuturinlah pagi perjabun, em toto ras pemindon kami. Sab da kam, adi langkahndu pagi la tuturin, e da kam, seh nge da kam melana ras dungona bage kap kami. E maka endam, mehuli-mehulilah kam rukur, rajinlah kam ertoto. Ma enggo? Jadi kuakap kami enda nterem enda mamandu, bolangndu, mamindu si nambahisa, enda labo kata penutup. Man anak kami, man bebere kami, Jusup. Ande tangis, ola tangisa bere-bere kami. Nah, sebab da kam adi kita nggeluh nina kin agamata kerina, uga pe kita da kam sada persada pagi dahin Dibata. Em intina lebe. Nah, si peduaken dah kam, si lebih penting lagi dah kam, kempu ka lit lima bage. Nah, e dah kam pagi ni babandu ku si mehuli, ajarindu ku si mehuli. I ja pe ka, adu kam si la kam ngasup, kami kalimbubundu si mada dareh, ersada arih kami, mampu kami ngurupisa bage. Nah, jadi ola kam kari segan-segan, ola kam mehangke, mama kal atendu, anggaplah kami orang tuandu, bage ka. Sab bere-bere arahken anak nenge da kam bah aku bali statusna. Em cara aku pah pribadi lebe bage. Janah nina kita kin beragama Kristen nina, andena kita ibadah, itotoken ka ia. E nari kenca sebaginna situhuna. Lang bai cara dah kam, ibandu dah kam kari pangan, cibalkenndu ku inganna, kuakap labo nari Tuhan bagainya. Nah, lebih penting, lebih bermakna sebagai kita enggo ndai. Ertoto kam, totoken ia, gelah ampunken Dibata kerina kesalahenna, ban Dibata inganna si mehuli-hulina. Nah, janah bagi kempu kami, aku la kutandai siapa sintua e. Sebab kuidah kerina dah kam, bali pergalangna, sada nca kuidah kempu kami agak sekitik. Lang dah kam, bali kerina galangna. Jadi bagi kam kempu, aku bolangndu, mama bapakndu e kal kalak bage. Jadi kam sintua, babandu ka kari ade-adendu e, ku si mehuli, ola ajarindu kari si la mehuli. Andena belajar sekolah kin ia, suruhndu ia belajar, andena ola kari kuja-kuja, kuja-kuja, tanggung jawabndu ka kin ka. Kam me enggo pengganti mamakndu sementara bas rumah tangga bapakndu e bagenya. Mehangke la mehangke bage kin ia posisi. Janah dah kam, ande kam sintua, bicara dah kam mamakndu biasana erban bengkau gulen, terpaksa kam. Enggo tanggung jawabndu e. Maka dah kam erban tanggung jawab man bandu. Saling kena, saling sugul-ligin ukur, ola kari ka, engkolah, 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 la banci. Nah, jadi kuli cakapku ndai, adina kin enggo dewasa, sipatta pe dewasa, perbuatanta pe dewasa, bagainya. Ola bandu contoh-contoh si la mehuli man seninandu. Bagi si kita eda kami, la kam sitik aja dalanndu kari nyimpang da kami, da kam ikut nang meter kami. La utahna kari si la mehuli bagainya. Nah, jadi em katangku nca, isa kita si nambah isa kin. Ya, bujur mejuah-juah man banta kin. I bas ndalanken acara penurunen i bas kemulihen anak kami beru Sitepu, kalimbubu kami, puang kami, apai pe kam la erndobah, i ja ndai kam enggo merehe erbelas guna mereken kata pergegeh, kata apul bage pe kata persinget. Man kempu kami bage pe ras kela kami Bangun mergana. I bas kai si enggo sehkenndu kata apul kata pergegeh enda kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, kami anak berundu, Sitepu mergana bage pe aku Ginting mergana. Ngataken bujur man bandu kam kerina, kai si enggo berekenndu guna ngepuli kempu kami enda ras kela kami enda. Maka Tuhanlah si ris mulih ku tengah jabundu, si mereken kesehaten, rejeki, bage pe kemalemen ate i bas Dibata nari. Jadi, ngaku I jenda kami pengikutndu, pemekelandu, anak kami. Lala lit kami sekurang leleku. La pelepas kami, kamu sama kenal kami. Tapi aku pe ras lit. Enggo ikut guna ke uga usahanta i bas mereken kesehaten man impalndu. Tapi uga si bahan aku, la kepe sura-suranta si terjadi. Enggo seh kepe padan anak kami enda, impalndu enda ras Tuhan. Maka kita si tading rumah harus ka nge enda si ikhlasken. Saja tabah kita, megegeh kita ertoto ku Dibata, anakku. Gelah tetap ipasu-pasu Dibata, ipasu-pasuna kesehatenta, gelah ngasup bagi kita mekena kempu si tadingken impalndu ras si tengah-tengah jabundu. Nikan kata ndai paksa pagi, lit kamndu si man arihenken kena kempu. Reh kam pagi ku rumah, ku jabu kalimbubundu Sitepu mergana. Radu ras kita pagi mpekena-kena kempu enda. Maka bagem, nakku, kam enggo jumpa ras nandendu ras bapandu. Kami tadingkenndu bas doni enda. E maka, megegeh kam jadi singarak-ngarak, kami la kam bage pe singarak-ngarak kempu enda kerina. Gelah kempu enda pe pagi sura-surana kerina, datkenna ka sekolahna alu mehuli, sehat-sehat ka ia. Bereken Dibatalah ka pagi teman arih si mehulina. Endam kuakap tua-tua basaku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Tambah sede pe da kam, kerna enda enggo ka ialoken kami kerna batunna. Enda pe ersada arih kami kerna mereken man bebere kami, dalan-dalanndu reh pagi ndahi kami mamandu, bage pe i ja pagi kam da kam Ntah perlu ola kam biar-biar ngerana man kami mamandu arah mamindu. Ma enggo? Ya. Dareh si ngalo bere perinciken bage pe la kam ketadingen si ngalo perkempun Sembiring mergana. I ja ndube da kam enggo berekenndu kata apul, kata pergegeh nandangi kami, nandangi kempundu, beberendu. E kami da kam ngataken bujur, mbera kata si belaskenndu ndai kalimbubu kami, e kerina tuhu-tuhu. Jadi apul-apul si tuhu-tuhu man kami, man beberendu, man kempundu, erkiteken permen kami enggo lawes nadingken kita. Gelah arah sede pagi, desken rembang erpagi-pagi, ernangkihna matawari e, erlesepna remang e, bage kang pengarapenta kerina, gelah alu bage, banci ka kita da kam ndalani kegeluhen enda bagi arusna. Jadi bagem kuakap ning kami man bandu kam kalimbubu kami, kam si lima merga. Melala bujur kai si enggo isehkenndu nandangi kami, gelah e kerina banci jadi ciken man kami, gelah kami pe bas keadaan hinga, la terlalu hinga, bas kelarut enda pe la kami larut, gelah arah kai si belaskenndu e, enda me jadi pegangen geluh kami. Jadi aku pe sibar-sibar bagenda ngenca kuakap aku beluh, ngampuranandu kalimbubu kami. Lit kari si nambahisa ban kami. O, man bandu kam sembuyak kami Depari, kam ka nambahisa.